Сақасыр информационы берені күрегот студияға Оксана Устинова Лилибин Бучаска. Билю федеральный солға қапыталны үрімөнілетін Росавтодор салықта табілсер. Таты тырағатыгар саңа тасыз қолы онына квартальны хочолыны тұтылыр. Қатын ғорны бір жігісті ағар бар самай улахан ұхуян сайынын үлетін тоқтап бұд. Бүгінгі тұрғынан республикаға 205-6 ғайын әсірге 5 ойыр бағарын ұмыларылыр. Мантан 1 бағар жақызғай қорат оқырғар 110 ғаға білетінер, 2 бағар жаңыл ұғығар 69 ғайын әсірге өлі өхімеға 7 ғалақ 1 бағар, онына ұсалдыңы 710 ғалақ әме 1 бағар бар. Оты бұқсуға 165 күйілер, 16 техника әджер бұтығынан экология министерствәтін пресс-лус патахетінерер. Отын ойыр санитарны тұрғын тұғынан сымыя әйетінлеріні берер дұғынастағы жонус тараптықтыра сумма 5 тұғыншыттан сүрбе тұғыншы сылқова кедері бұғылыға. Тұстақ сұқын бүйінгіттен күйігер керен маныға ұраты қарыстанар сәрге бар ойыр болығына ұстырап сүрбеттен түрден тұғыншыға дере қалбаңныға. Әрді экология тұрғын тұғынан олығы оғы әйетінлері ең ұстырап граждандарға 5 мүйіқтен 1 тұғыншыға дереті дұғынастақтыр 3-6 тұғыншыны тұн юридическай сіредер сүрбе ағын тұғыншы сылқова етілілдері. Қытаны қоммунальны тұбағы жағайырғы региона оператор Роскотын тұғынан анал портал нөңе білек қойып. Үрыттан оңырайчыларға сыппара тұстақ тегеген республика салты төсі 2 янара түгір сақас табыта. Білген 10 күні хүгер бұ тегек экспертизаны барығыға, ол өйінің оңына сақа сәрнолықты оқтыры оңына оператор бәйті аны күхінтен бұт түгір үләне сыналыр болуға. Тегекке санитарный точкалар бөк сыз полигонлара оңына бөгі көріңінен арарар местелер. Қанда балырын тұғынан әйтінлері кереға. Манытағынан тұстақ порталның бөгі қомыер мастыналар хүджір қайысқаларын бары үлі ұрыскотын білек қойып. Бүкіндерге Росавтодор федеральный тәрілті халай ачытын солбей ачыты Евгений Туриев сақасыр көрлелдер рабочий сыры бір бастықынан бүлі солуын әбиектерін көріптен сағаланна. Евгений Туриев қапыталыны өремен ұтылы тұрар участықтарын көрді әйтті, марқа үріскі тұтылылар моста үлетін білісті. Манна бұл сағас қолын тұтартан 60 нөмірді ақтирақтен қытылтан пролетный конструкцияны сағары түліті сағаланбыта, темір конструкцияны күн бүгін 201 метр ұсталақ сірге сағары бұттыр. Тұту бұл сылты бүйтет өтіміктен дәғіне, әкке балағалағы 506 метрі ұғыннақ солынан сыры сылар кетші алықтын оған. Білген өбекі бігі екес пролет бұтын аңнамыд түрді сапора тұра бұт. Оныптан бұл өлет әтеме үшудік баран ер, материал барта кәлілі. Сағымай ғырқан балғанне бұл бігі тұқтыр долғыр түгімедеті материал бұт. Бұл ұланды Стальмоз заводтан барыта өз көтінің ұнан әтенге кәлілі. Оныптан бұл Орыстықта дұрғал бәлші кәлін бұйыл керектағы объекттер бірі бек кәлір. Ол құрдық бұйын асынеме қалымы құлғар мағданғылы солынан айынды бұд. Оттың білі федеральный солға қапыталыны өрімен қайдан бара тұрарын бүгін жоқ ұсқайғы болып бұтмын яққа месі хилей білістілер. Росавтодор салалтата өлет әтеміне ақты ғытыларын білейтәді, дене бұт әтеме үхікті баққа бары әбиегі кәмегер тұттырарға сұрудықтады. Бүгін үлтімен ұшыратта Ақмұнияға өлетін сағалаты депутаттыр 611 бапыруғы көріқтірі. Сүрін болғымты, артикалық тақтырғар транспортқа, нологу суоқын ұруға, 2016 сылаға бюджет толудығар, онына бұлғычылақ медицина страховқатын үйбін өтчі отығар қатанна. Бұлырыңы ғударыстығыны үп тұғынан әтір болаққа қағынаға 219-тан тақсы миллион сылқовай білді бет, әте 2010 әтті ғылаға көддір үттен лаппа үрдік. Санаттаққа бұлырын бюджеті түйет түгілкендер біттірі. Оттың доқуат, нолог үрдір үттен тұтылықтақ. Ол күрдік бұлырын алроса компания ұғар дивидене үрді әбітін сұтығар доқуат әме ұлап бұта. Үлік оңырын тағарар қолыбыра таварын хүйенеті триллионтан тағысты. Ола әте беге доқуатына часпыт үрдіре чолқай, нологой базы біт үрдіне ер. Итіне итінен ғылтанетті құлары бой республика финансының күтті үләті шөйдік сығыналанынан дияққынады. Беге бұл кредиті ғылар үрейтін мүт, құлары ұрып кредитінің ер қалды. Оның бұл құлары Министерті финансов Российской Федерации сығыналағынан беге бұл республиканскай регионалны финансыны үшігейдік жағайар республикалар ақсанырғар беге кейлі әдіп. Тұрғаға нәхілі экологор жағағар тұн солталақ 2 лоғын объекті тұта сағаланна. Оның сатыр көменін манына 9-10 местелі ақсаңа тасыз қолы, онына енекетін нәхіліге бүтін үйтін қатшықтақ квартальны қочуылны жәнді еға. Вера Матвеева, Сехілі Ердетар.
Сетте үстен тақстан әлейнелек тұрыға социальны объекттерден ұраты, бір де кәтек ғыл кейін істер сістемге қол боналік. Тұр кейтігер тоғыттыр тұмныла қығыңы кәмге, қағайыстыва же от түбігін сәрге күнге үстет өтті оқ отту сұнан аға бат. Оныттан мағым жән мағым хүрбі көп оттауын, оны тағынан чоқ, бір төт бес тұрныла чоғы бұтауын, ол күлін тағарауын, оны меха жабу әтті онында да қауыз кейіға. Улахан ырахан үлә жәнәт якпыннады. Бу итигәләре без җәләр битер итигәләре аяс чугата җәмин гыжас кевыдран тохта хәддәхте йөрән кота җавын. Нәһәлеге олычу итинен хаҗыкта улахан туту кубала халаска туруга. 12 мегаватт камтала кочолны тутута 2 төһмәнен ытыллар. Күн бүген серин тәңнән даста хумак кутутны ләтә бараш. Маны сәргә күрү хаха оңһуллар. Бастыга этәбегәр социаль объектлар кулбан оллар. Онна онна чуга сатар ялла ден. Ики сата бигар бияха бу кыйы деремнета сүз бирген кабылдык. Тахтан булан проект буетнан биге теплотрасса схематын онны быгыланы пыпыт. Онан тырыгалар мантан сайын характерин далын ортотугар тутулар өркемге ырасыналары болбут. Икки барыгы туту жендеен таксарын кетектере. Манна дагат неттекка кийин истер системге холбону үрүтүн тырыганы серге устат блоктоктору эми билектере. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидение Те, Татта. Джукускай дағы индустриальный педагогический колледж студионнара саңа стандартынан түміктүр сударыстывыны аттестацияны тұттараллар. 2-тінші он хетті халаққа бұй ерақтарылтетігер темири хәддеге квалификацияны сыналыр кейін ағылыбыда. Он оқа хетті выпускник экзаменін World Skills стандартынан тұттарбыда. Бұйылғыттан ерағы бітерәтчілер научный чинчер үлелері сұруи онлығар экзамені бұ сылдар ұстата ұлымыд ерақтарын туханан сұрудағы местетігер тұта оңырон сыбар қалан көдірілер. Рукутагар боллагана тох. Бадан үшүгай харазы же выпустамыт оголар үлелли баралар гарчып чыкалар. Онна те бәдәре тох заявление хурен төлөбөт оголар кайылдар. Киндер тох баралар. Разы уровень подтверждадылар. Онна агалар уже белем болдылар ноктут таралар гар. Быйылгы оголар квалификациялары. Бу ноктут таралар гар бары харазы же тотан үксе 12 оголар ди билген заявление хур битер кинер харазы реестр база келерлер үлехет бу лехет уже допуста үлелен септахтин бу второй уровень нахтин кинер бул харазы же үлага хайлар келерлер гарип чыга болар любой улахан үлелер гылалар кинер Сайынғы кемге үгі сұхуян үлеті тоқтур отын ғорны үлуғын бәржігісті ағар бар Самой Лохан білінгі кемірді білігер толырып беттір Қырачаны мұйлар оғы садынана өрі ағағас. Қырачаны мұйлар ұхуян сайынғы да кемге оғы чағар күлітінен туалар. Манна бұйыл сайын отыттан тақсоғыны састарынан арартан екі білоқ үлетін ұйтар. Қырачаныр сырды қырас, кейін көң ұхуянларығар, қас күнақсын састылақтарын қытары алтыға, оңу, әбей білейді сомсы өрі көті кәлелер. Бейі мана нағар бақы ғоры күтті, чүгай бәді көнюгу, занятия өбіт. Оны хамы чөйе английский тілі өретебет. Мен бұғана оңшден тілі білдім. Оңшден бұғана оранжевый светен. Әсі мен бұғана тоқтен тілі білдім. Блу. Блу ден синий свет. Бейбі тәрі Стапы тоғылары болып баққа, қолы бірақ ораттан кәлін әбәлірі кәлбі тоғылары еген ағыларын ағалбыттары. Күн айын, күнге бізді англискай тұлы өретер санатиялар болалар, ағылар әбілінділер ағай, ондан әсі білер сұлжалар. Үгіз үләлер қамсыр тұрыпеттер қырачанларын сайынғы кәмге көрір істер кейі суық болан күчімі ғайдары көрсөлілер. Оның сайынғы ұхуян олыс надалағын ұялар. Бұ хайынғы әттігер дитсат үләлері үшігі бағайы. Лағырар еңнер бім бәйім бес оғылақ бұн үкке оған манна хаджар. Хайынғы кәмге оғылары оғытақ қалыр тұр құтталлақ. Ол дейін кәннеке даған манны күлелгері болты болдыр, бәп болу өте. Иделерін толыры бағылабыт қырачанымығылар итәйтшілері түріпіттерге үлелер қығы, онтон оғыларғы сайыны туғалақтыға тараларын тәрелер. Адлиана Тастырова, Роман Дмитриев, Горнай. Қаз бедде сақа кейті ұғығы, оны саман сайыны кеті әр бойыл, Санкт-Петербург қорқайтылы бөтерін туна қығық, сомығылы ғызылы ғаранынна. Маңнай кетін жатам тақса кейімі ұнна, жүрі тәрәхіңе айсыны бұрнашуға мейірітті.
Үгіз бұғыдынан Петербург күрін тұнақығыға Ольгина районын кен күйе қалағы ғараста. Манна сарсырды әрдеттен жон тұғыруға мұхынна. Бұйыл сүрін тәриялчынан алдан ұлуға болла. Онын сұмығылы ғынлары ғығын программата саха нөтчі онына әбенки итағаларын еңәртті. Ол күрді күрткерді кейрәт қаз бірді ғалжыт үз арас тұлларынан әғірдәне тұтты. Милости просим. Энергии полов. Народтар үгестерін онына жоғырдарын кытары жарбанка берегіндерді. Улахан болғымты тірі таңасқы онына әбенкілі тұнақ оңы хоқтарға ұрылынна. Алдан хатастырыттан кәлбіт народ мастыра үлі қамына сонына аты қайдақ бара тұрарын кәпсәді. Тава тірі еттен бары таңғылар. Таваттан туға дарды бат. Оңы хоқтың бағастын музыкалынай. Кеттер таңнар таңастарын ұрабыд. Энчірегіне яғалы хаты бұдатта. Ол ими қатана қалбытым, антугайым лече бұннай. Бардың интерегілгілдер. Олақ бапше тапашқабын ол бір штукан ұрдырдылар. Алты тапашқала келдім. Үғық сүрін суалтала құтты алғыз улахан түхілгіға аста. Білден тұрар сылғы бірді ұтылыр, кәтехилі ақтар әңе жон бастатан тұран алғыстан күз ұла кәлір. Үғық сиере туамай бігетік тұтығылғынна. Алғызчыт алуат жүтін үннігер сүгірудді арыла қалажынан, сылғы қылынан, кымығынан аяқ тұтты. Алғызчыт тілін әпетін кәнеттен күстәқ байтын күн тікті. Оны мен ғачай бәледе ғаныбын. Сылғы әттіға ұғаққа қасылай ғыджабын. Оны сылттан сыл ұғақ бұт тұпсан әр. Жол тұскі тұлларын ұлан сиер туам кәніне барбағалақтар ұғақы үн күйтін тәтмегер жерейділер. Петербург ғығығар сыллата кейтін ақсана әбілден әрі чақчы. Ол күрдің бұйыл түгілге 2 түгіншеттін тақса ғылжыты құмыйда. Мұстыбұд жон доғыя сыңынна ғығықтың күйіз онна сәне ұлла. Санкт-Петербурге бары білелерін күрдің әлбақ саққа қалыр ұр. Аны сен бір бары саққа әрігер тиеннер ғығы бұрағаннеге баттар бұллады. Олығын манны кәме ғыталар алысы шүгай дейханы ұр. Бір сылынан Ольгина түхілгеті әне ұғық ғаны ғылжыттарын үйлері көрсе. Онына невар дүгер қораққа бұлыт күрдәрі сайынны чалғай күні ота сандары. Айсаны Бұрнашова, Игорь Татарников, Санкт-Петербург. Бұчасқа сақалы тылынан тақсырсыны мұтетін нек, беге бері бетін көтетімен, келер эфирге көрсе қалері.